इरिबाक अमदी खुनाय असिबु अदुकी मतिक नुक्सिजबा महाकुंबा लुसिंगबा अमा लमदम असिदा पोलमखिबा असि अखोय खुदिंग नुक्सनिंगाइनि हाइना फोंदोक्के जनता इराबोट निंगसिंग लोब कक्सिंग न सिंदुना मणिपुर की लमयानबा जनता इराबोट की चाम कुमापन सुबह मपोक कुमोन पालन थौरम ngasi कक्सिंग कैथेर लेबा इराबोट पार्क ता पांगथोक्रे थौरम अदुदा एडिटर इम्फाल टाइम्स रिंकू कुमुक्समना अथोइबा वांगांगलोय ओइना सरुक यादना हिजम इराबोट की वाखलोन इहो अमदे ngasi मणिपुर हाइबा हिरमसिदा इराबोटना इरमदा मसिगदमक्ता लौरमबा थौदांग महाकना पामजरमबा समाज सिगी सक्तम अमदे हौजिक ओरकलिबा मणिपुर समाज सक्तम अमदी हौजिक की लुसिंगबा सिंगी वाखलोन सिंगबा कयागी मतांगना मरिकसुंबा वाफम कया फोंदोक्तुना वांगांग की लोइनाना थौरम अदुदा इराबोटपु सैथाब सैरेंग पाथोकपा अमदी इराबोटना इरमबा इसै अमदी कल्चर डांस यावना तोंगान तोंगानबा थौरम कयासु उटखि थौरम असिमक ngasi लाइथगोल लमजिंग लुप कक्सिंग असु सिंदुना जनता इराबोट की चाम कुमापन सुबा मपो कुमोन नुमित पालन असि लाइथगोल मेरा संगदसु पाक्थोक्की थौरम अदुदा लैखिद्रबा लमयान जनता हिजम इराबोट की फोटोदा लैसु कट्टुना इकाई खुमनाबु उत्पा अमदी लैकाय असिगी पिकलिबा आंगांग सिंगना मसा मसागी हैजबा टैलेंट उट्टुना प्रोग्राम पांगथोकपना मपुंगैबा थौरम ओइके अमरोमदसु Citizen Association for Rural Development कार्ड बागाइन सिंधुना चाम कुमापन सुबा मियाम लुसिंगबा हिजम इराबोट निसिंग थरम लिसिंग सुमना कुनमंगासु वागवाई मे लेकाई EYMDA ग्राउंड इराबोट की फोटो दा हैकत लेकत तमदुना पांगथोक्रे थरम अदुदा अथोइबा मिटिंगमेन ओइना वागवाई एसगी MLA डॉक्टर उसम देवेन प्रेसिडेंट कार्ड वागवाई हुइद्रोम किशोरजितना थरम मपु अमसुंग इकाई खुनुबा मिथुंग सिंग ओइना लमदम असिगी मसक नाइरबा लुसिंगबा सोशल वर्कर अमसुंग तोंगान तोंगानबा लोइसंगदा असोगो थौपुरिबा मियोय क्याना सरुक याखि थरम अदुदा अथोइबा वांगलोय ओइना हेड ऑफ डिपार्टमेंट साउथ एशियन स्टडीज मणिपुर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर सिंगलेन मैसनामना सरुक यादुना हिजम इराबोट की मरमदा हेन खंगहनबा वाफम कया फोंदोक्की लोइनाना कार्ड की एरिया द लेबा दैकाई ओइबा कल्चर डांस कंपटीशन अमसु पांगथोक्की हाना लेकाय असिदा लेबा महरोइ सिंगी ओइबा हिजम इराबोट की पुनसिवारी इबा सांगदमनबदा मकोक मथंग तारबसिंगदा पुन्ना मनामथुम यंथोकपगी थरमसु पांगथोक्की नाकल अमरोमदसु त्रिपुरा द लेबा मणिपुर साहित्य परिषदना अगरतला म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के खुसमनदुना डालेश्वर द लेबा कल्याणी ट्रीजंग संद लेबा लमयानबा असिगी मिटमदा हैकत लेकत तमदुना हिजम इराबोट की चाम कुमापन सुबा मपो कुमोन पालन थरम पांगथोक्रे थरम अदुदा इराबोट की पुनसी वारी बुनिक्सिंग लदुना मणिपुरी साहित्य परिषद त्रिपुरा की प्रेसिडेंट लांगनजम बिरमंगोलना फोंदोकिबदा लमयानबा से मणिपुर की नत्तना नॉर्थ ईस्ट इंडिया की असेंग लुसिंगबा अमने महाग असे फ्रीडम फाइटर सोशल रिफॉर्मर पॉलिटिकल लीडर अमा ओरमबद नत्तना मणिपुरी लिटरेचर थिएटर स्पोर्ट्स न्यूज़पेपर अमसुंग कल्चर की लमयानबा अमसुनी महागना मपुंसी चुप्पा समाज असिदा चटनरिबा फट्टबा नीति नियम कया असिगी मायोक्ता लांथेंगनदुना मपुंसी लोंखिबन हाइसु फोंदोक्की नसिगी थरम अदुदा अगरतला म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की वार्ड नंबर 23 की कॉर्पोरेटर सुख्यामोय साहा अमदी मणिपुर साहित्य परिषद के एडवाइजर सिंह अमसुंग एजुकेटिव मेंबर सिंहसु सरुक याखि ऑल मणिपुर यूनाइटेड क्लब्स ऑर्गेनाइजेशन अमुको नसु सेंदुना ngasi थाइवल सिंगमेरोंग द लेबा चिंगमेरोंग दा चाम कुमापन सुबा लेमयानबा हिजम इराबोट की निंगसिंग नुमित पांगथोक्रे तोंगान तोंगानबा मफमदगी लाकपा मियामना लमयानबा इराबोट की चाम कुमापन सुबा मपो कुमोन नुमित का मरी लेनना महाकी मिटमदा हैकत लेकत तमदुना पांगथोकपा थरम अदुगा मरी लेनना एमुको की प्रेसिडेंट संजय सुरोक खाइबम हाई लमयानबा इराबोटपु निंगसिंगबदा महाकना तौरंबा थौदांग महाकी थौना खुदिंगमक निंगसिंगबदा हाइबा वाखलोंदा लुसिंग पुरेल वखल लिसिंग पुरेल अमनी महान कुमजा लिसिंग अमा चानिपान मरफुग तरुक की सेप्टेम्बर 30 इरमदा मसिदा हेक खोंगदारकपदगी लेबाक असिगी याइफनबा अमदी निंगतंबा लेबाक अमा ओइनबा होनदुना लाखी मदु खुदिंगमक होरकलिबा मिरोल अमदी ngasiगी मिरोलना काउफदे ngaliंgai matamda
माइकई खुदिंगदगी इंडिया की लोइलम लेंगाकना हौरकपा लानसिंगदा मतिंग थोकना थेनखिबा लुसिंगबा अमनि मणिपुर खुनाय असि कायदनबा मणिपुर मियाम असि कायदनबा कायनबा यादे हाइना खोंजंग कया अमथरखिबा लुसिंगबनि निंग तंब लेबाक अमा ओहेनबा हाइबा असिना महाकी अरोइबा मिकुप फावबा पांडम थमखिबनि महाकना थमलंबा पांडम अदु ngasiगी खुनायना काहुम थोकते हाइना फोंगरोके लेबा अखोई चमिनबा मागेदगी अखोइना अंगम खरा मतिंग अखोइना थमोई सेंगना लेसु खरा कसरग निसिंग जबने मसी यामना चमना कप चमबदि मारगा थमोई नुंगदा अर्थ यामना मगुल लेबा पोनी मरमदि अखोइगी लुसिंग पुरेन असे महा असि 19 कनुदा अखोइगी 40 के आइकी अक्टोबर तांग मबदा अंडरग्राउंड तागी मिसक अमने महा असि तमदनिया हिरम खुदिमदा सानाबदो ओरे लाइटो ओरे मागी खुदिमक्ता महाना सामु कुमापन सुबा लमयान हिजम इराबोट निसिंग नुमित की थोरम इम्फाल ईस्ट की मुंगजाम्बा दत लेबा निंथौखोंजम राजेन की मयुम दसु पांगथोकी थोरम अदु पूर्वांचल हिल मुंगजामना सिंधुना पांगथोकीबनी थोरम की मनुंगसना सरुक याखिबा मियामना लैखिद्रबा मियाम की लुसिंगबा सिगी फोटोदा लैसु कट्टुना इकाइखम उठखि लोइनाना मुंगजामदा लेबा अंगलवादी की महिरोइ सिंगी ओइबा साइरिंग चामदमनबा अमसु पांगथोकी सामु कुमापन सुबा लमयान हिजम इराबोट की मापोक कुमोन ओइनाम एसी की मनुंगसनबा ngaikong khulenda Irabot celebration committee ngaikong GP na sinduna mas pasamadi nat ki jagoi lu nan ba sangdum naba galoina ngaikong khulen mamang lekai ground da ngasi pangthokre thomdra social worker loina thawal jira parishad ki hanagi upadhyaksha takhilambam nungsi celebration committee ki convener sinam nabkumar ngaikong khulen gram panchayat ki administrative committee ki chairman M Bala Devi na athoiba mithunen singoina saruk yakhi thromaduda लेबाक निंबा इसै चांगदमनबा ngaikong GP gi manungda leiba tongan tongan ba खुजास सिंगी ट्रुप मापन्ना सरुक यादना मास पास चांगदमनबा अमदि लेकाई लुनान बा चांगदमनबा सिंग पांगथोकी थोंग मरि लेना ताखेलंबम नुंगसिना फोंदोकीबदा अखोइना पुनसिनबा वाटपदगी अवाबा कया मायोकनबनी पुल्लगदी ngमोइदबा लेते ngasi मास पास से मानब फिजोल सेटपनिना फजै अदुना अखोइ पुनसिलगदी ngमलोइदबा लेते लमयान बा हिजम इराबोना पामजरम बा अपुनबा मणिपुर की सक्तम अखोइना पुनसिलगा ngakpa ngamgani haiki loinana makok mathang tarba singda mana mathumsu yenduna puning thawatki जनता हिजम इराबोट की चाम कुमापन सुवा बर्थ एनिवर्सरी थोरम NSS सेल अमदी आइकाक रॉयल एकेडमी ऑफ लॉ ओइनाम पुन्ना कुसनर सिंदरा कॉलेज असगी कॉन्फ्रेंस हॉल दा ngasi पांगथोखरै थोरमदुदा रॉयल एकेडमी ऑफ लॉ ओइनाम की प्रिंसिपल इलिजा माइसनाम रॉयल एकेडमी ऑफ लॉ ओइनाम की गवर्निंग बॉडी की सेक्रेटरी येलम रामानंदा अमदी फॉर्मर सेक्रेटरी ओ इबो चौना अथोइबा मिथुंगन सिंगवाइदा सरुक याखी थोरमदुदा लमयान जनता इराबोट की मिटमदा लैसु कट्टुना इकाई खुनबा उठखि थोरम अदुगा मरी लेना प्रिंसिपल इलिजा माइसनामना फोलोखिबदा ngasiगी मिरोल सिंगना लमयान हिजम इराबोट की अखांग कनबा मियाम की नमुत कथोकपा होनबा कनबा मथौना मरिंगजेल मतौ तमदना हेन साखटपा खुनाय एमा ओहलसि हाइके जिरिबाम दसु जिनमेट जिरबाम सिंधुना सही खुदिंगी सथरकपा थोरम परेंगी मनुंग सन्ना हंदक सही ओइना लमयानबा जनता इराबोट की चामक मापन सुब मपोक कुमोन थोरम पांगथोकरै अयुकी मतमदा मियामना बौपरादा लेबा इराबोट कॉम्प्लेक्स लेबा लमयानबा जनता हिजम इराबोट की मिटमदा मियामना लैसु कट्टुना इकाई खमलो उठखि मतुंग महरोइ सिंह यावना पुन्ना कंटिजेंट कुनगा तरेट अमदी कल्चरल ट्रुप यावना लमयानबा जनता हिजम इराबोट की मिटमदा इकाई खुमनबा उत्पोइदा मास पास सत्तुना इकाई खुमनबा उठखि मतुंग मपुंग ओइबा आरके सनातोमी विद्यालय देवी ऑडिटोरियम हॉल दा ऑडिटोरियम दा मपुंग ओइबा थोरम सिंह पांगथोखि थोरम अदुदा जनता इराबोट मेमोरियल ट्रस्ट जिनमेट जिरबाम की लाइफ टाइम प्रेसिडेंट डॉक्टर CS कमल सिंह 40AC जिरबाम की एक्स MLA F बीरेन सिंह डिप्टी कमिश्नर जिरबाम कृष्ण कुमार IAS Superintendent of Police Jiribam Semi Ramror MPS All Manipur United Clubs Association Azukagi President Mutum Maipakshana Mangang All Jiribam Maira Paibi AGMP President S Susila Devi
Manipuri Autonomous Council Demand Coordinating Committee Chairman cum Retired Joint Secretary Government of Assam gi Kangam Santi Kumar Singh Amadi Assam Social Activist Saikom Kamalakant Singhana Matang Sina Tharam gi President Guest Guest Special Guest Amadi Guest of Honor Saruk Yaki Samu Kumapan Suwa Lamian Bahizam Irabot ki Mapok Kumon Thorum Gamari Lenana All Maitei Pangal Youth Association Empire na Pangtuk Kiba Mamini Marathon Race First Village Level Knowledge Competition 2025 ki mana Yantokpa Amadi Open Gym Sangab ki Thorum Empire Amadi Manipur Youth Students Union na Sinduna Kwakta Kuman Public Pon Mapan Dangasi Pangtok Kre Thorum Duda Moirang ACG MLA Thongam Santi, Kwakta Zilla Parishad Member MD Abdul Latif, Kwakta Gram Panchayat Administrative Committee ki Chairperson MD Habibur Rahman, Ampaya ki President Maulana Hafizuddin, Mysore ki President Wahengbam Tanu Sanu, MKPF ki Chief Advisor Dr. Y Modhu, Tongan by School Singi Principal Singh, Amadi Oration Singi, Lusingba Singna, Atoiba Mitungan Singh Waina Saruk Yaki, From to the Nasi Ayuk. Run for a drug-free zone haiba Moirang Lamkhai degi Horagat Lamjeloi Cham Supna Tarukna Saruk Yadana Kwakta Kuman Public Pon Pawa Sen Kiba Mini Marathon Hokiba Tasigi Kuntareta Pangto Kiba Kwakta the Leba Mairo Singi Oiva First Village Level Knowledge Competition 2025 ta Makok Matang Tarva Singda Sale Limana Citation Memento Piduna Pun Thawutki Loinana Saliba Sahi Sida Class 10 Numadi 12 ta Kwakta gi Oina Khwaidagi Mark Wangna Panglakiba Nupa Amamam Amadi Nupi Amamda Selgi Mana Citation Memento Piduna Puning Thawutki Thongi Saruk Ama Oina Kwakta dagi Net Amadi PhD Panglakraba Mairoi Amadi Thoidokpa Thabak Tawusingda Selgi Mana Amadi Citation Memento Piduna Puning Thawutki MLA na Mahaki Local Area Development Fund gi Senfam dagi Kwakta Kuman Public Pon gi Mapanda Semgat pa Open Gym su Sangaki Lunena Open Gym gi Akoi Bada Upal Kaya su Thaki Thongam Santina Ponuki Bada Manipur si Awa Kaya Mayok Nariba Kaya Hozik Tenariba Pim Singasi Lamian Bahizam Irabot na Pamjaramba Wakalon Aikoi Amato ina Punsilaga Amato Oibagi Saktam Sagatlaga Manipur Masjid Tagadaba Kaitarakadaba Lakadaba Kaya Awaba Kaya dagi Kalasi Haina Pongdoki. Irabot ki Wakalono, I could put a little from to E, Amadi Mai Bizendo, I could put in from to E. Hamsing. I am Yetna, so I know the Irabot, my Wakalon. Lamiamba Zaneta Irabot ki Kumbamio Ama. Housik Leramba Tarbadi, Maite Yamadi Cookie and Gimarata talk about Chowa conflict as a Yamna line Loshin Bangamgani Haina, social activities, one camp, Savan Fondrokli, Wapa Masigasi Sama Kumapan Laksuba, Lamianba Hizam Irabot ki Mapo Kumon Tharum Ama, Itai Kuno the Leva, social activists, Asigi Yum the Pangtokiba, Tharum the Mahang Pongokivani, Tharum to the Lamianba Zanita Irabot ki photo that Miam Leisu Katuna, Lusingba Sibu Ikai Kunos Utki, Aikoi, Kuding Bagna Irabot, Ningsing Tharum. Kayadi Paksana Pangtuk Laga Janita Sina Pamamba Tabak Thorum Sing Asi Aikoina Pangtuk Tava Targadi Thorum Asi Pangtuk Lubagi Wan Tok like the Haina Kali Hayadana Irabot De Pangtuk Labanina Nasigi Thorum Asida Yauriba Amadi Lamdam Sida Laiba Mipum Kudimagna Janita Sina Pamamba Wakalon Sing Adu Aikoi Punamagna Kudung Induna Satsi Haiki From the Kumbi S. Sigi Toan Ba Mafam Singdagi, Lakba, Myokiasu, Saruk Yaki. India government of Manipur talk about Iranga Si, Gimatanga, Kuki Amadi, Maite Furup Anigi, Myo Sing, Kaudra Wari Shanariba, Sigi Wan talk like day. Sin Kuki Narco terrorists in Manipuragi, Tantopagi, Mahuta, refugees sing Ado, India government at Hemduna, Tamliba Sigi, Nungi Wan talk. Lebak Miamda Mayak Sing na Kangan View Haina Lintok Convener Lysam Siam Kumana Hanglakli Wapamasi Ngasi Protection and Preservation Committee Manipur PPCM gi Miyang Makada
lamyan ba Irabot ningsing thoram observation committee na sinduna athoi besingna kathok I haiba hiramda thabum ama supna sathrakpa lamyan ba hijam Irabot ki chama kumar kungama palak suba bot anniversary loisin bagi thoram aduga mari lenana mang phongno kibani konung mamang da leiba lamyan ba sanglen da pangthok kiba thoram aduda PPCM gi convener oinam premjit lin convener laisam syam khuman lintok ki ko convener konthojam thoiba mitai kunjan mayum gopen luang amadi white tikena president members singoina saruk yakhibaga loinana laikhidraba lamyan ba Irabot ki mafamda laisu katuna ikai khumnu utkhi throm aduga mari leinana lintok ki convener laisram syam kumar na makha tarduna lamdam asi ki yaifana ta hona biramba lamyan ba hijam Irabot ki punsiwari amadi miyamda piram liba paujel kaya lisang sitna nainaduna mahangna loromba thodang kaya adu ngasigi mirol singna inba ngamnaba kanna honari amadi lamyan ba hijam Irabot ki ningsing thoram pangthok tuna lamyan ba asigi photo da miyamna leisu katuna thoram pangthok pagi mahutta lamyan ba sina pamjaramba polam adu aikhoina sangsinba mathau tai haina su phongdokki lamyan ba hijam Irabot ningsing duna nomagaiba lam tu sit sembagi thoram ama Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM gi makhada semkiba anuba khongthang BLF kunpham nambol block na senduna president coordinator Huidrom Ratan Warepam Ibetsowi vice president Thiam Inau secretary Warepam Sujina treasurer Kaunguzam Sangitana Luchingduna malom Singpau Road District Middle Road ki Nagyetta Lamtu Sit Sengwi Thabak Pangthokre Treasure Kaunguzam Sangitana Phono Kibada Lamyan Bahijam Irabot na Mapun Miyambu Awang Thakta Pukhatnaba Honramba Lunanba Chakhotpa Lamdam Ama Oinaba Pamjaramba Adu Ikai Khumnaba Uttuna Ngasigi Lus Lamtu Sit Sengwi Tharomasi Pangthokpani Haiki United Youth Progressive Organization Kaksing Sumlang Lekai Likhat Kibagi Sahi Kuntra Mathoirak Surakpagi Mapok Kumon Palan Thoram Galoinana Annual Literary Meet 2025 ki Thoram Masi Organization Asin Sinduna Kaksing Sumlang Community Hall da Pangthokre Thoram Aduda Athobe Mitunglen Oina Caretaker Chairperson Kaksing Municipal Council Naurem Sanjit Kumar Thoram Mapu Oina President UNYPO Marangthem Suresh Amasung Ikai Kumnaraba Mitung Oina Caretaker Councillor Ward number 4 gi Kumari Pukharmbam Sanahal Devina Saruk Yaki Thoram Aduda Athobe Mitunglen gi Waral Priyaduna and Sanjay Kumar na Phonglu Kibada Pick Liba Angang Singbu Sports da Culture da Education da Amadi Nationalism gi Afaba Wakalon Senanaba Laikai gi Club Singna Asobu Thawdang Kaya Lauri Bani Aduna Matam Supada Awaba kaya Tengduna Amadi Masagi Wajaba kaya Katokuna Laklaba Lekai Club Singu Aikoina Tona Happy Duna Angam Amu Mateng Pangsinduna Makoibu Matam Supada Active Oina Lehenaba Honasi Haina Fondoki Loinana Lamdam Masigi Apun Masaktam Kannaba Honabada Amadi Kuki Narco Terrorists Naktok Naba Honabada Palengi Todokta Lakidraba Lekai Esdagi Atoba Zitengi Ningsing Kubam Ama Sembat Sagat Padasu Kaksing Municipal Council na Angam Batodang Logan Hainasu Fondoki Thromaduda Lekai Aduda Liba Sahi Marfu Helaba Hal Taraga Taret differently able person Manga Tongan Ba Hiramda Mitoi Melaba Mioi Mari Class 10 12 Amadi University level da Mak Wang Panuklaba Mairoi Kunga Taruk Amasong Pawishing da Ngamjaba Achamba Kudol Port Sing Piduna Ikai Kumnabasut Ki Lekai actually pick Laba Mairoi Singi Oiba Sairing Tiba Sangdam Naba Amasung Cultural Dance Sangdam Nabasu Pangtoktuna Makok Matang Tarba Singda Mana Matumsu Lantoki Nasi Ayuk Tokiba Yuha Habagi Fall Lining of Sanami Temple Board Ki Makedi Tamlakli Board Asina Tadrokpa Cyril Amada Yuha Habagi Fall Oina Angam Matau Masamasu Amasung Angamba Makok Mari Soktuna Imu Naimu Tagni Hairi Loinana Lebaki Oina Maipok Mahula Langpok Kanli Ana Yek Toina Tenagani
awa ana thoktanaba lining thok sana mahi amadi ima lemerel sidabi gi mafamda aten pot katuna thawni jabana laibak ki afabu oigani haina su hairakli mausa gi matawumna ngasi hiang thang lairembi khurumnaba laknikhiba miyamna sikna chainaba ngamkidre pamdaba thodok sing thoktanaba security gi akanba section thorang lakhotki landam asida thokliba wathok asina maram oiraga sahi anirom asida mausa bonomit ka mari leinana hiang thang lairembi khurumba lepnaruba matung sahi asidagi lamdam asigi oirikliba irangi phibam khara phagatpadagi maru oina laisabi sing krik inana lai khurumba laknaki yang thang lairembi khurumnabgi damak ayuk angan badagi hauraga miyam maru oina laisabi singna laisang thong hangba ngainaki borga mari leinana lairembi khurumba lakpagi lakpasingi sathok sasingi khudong sananaba Imphal West Traffic Police na kan honabaga loinana pamdaba thodok sing thoktanaba security akan section thorangsu lakhotki bornumit ka mari leinana yang thang lairembi development seva committee gi secretary Maisnam Ibu Chawa Singhana hai sahi asi goina ima lairembi asi samu sayang thakta tonglaga lenglai aduga dolaida hanki masina takliba asi lamdam asi ing tappa tangdulai taba tapna hanjilak pa galoinana dolai da hankiba asina lamdam asi misi minat thokpagi sakhina amadi piri maram asina miyamna lanai gi oiba bornibagi mathakta lamdam asigi oiba phium asi amuk hanna mausa gi tangdulai taba punsida hajil harak nabasu nibiu haina phongdokki Imphal East District ki Sagolmang Police Station na konba Pukhau Khewa Phurjuda civil dress da lakba Manipur Police ki special commando gi personnel singna miyo ema pharbudagi miyamna irang horukpadagi personnel sing aduna tolakpa gari ani amangata thon kre thodok ado ngase pung 10 makhairom tarakpa matamda thokibne hairi thodok asigi matangda Pukhau Khewa Phurjugi Maira Paibi Secretary Salam Subitana phongdokibada ngasi ayuk asi laikai miyam social service tawduna leinaki matamaduda I-20 gi car amaga baleno car amaga laikai asigi akoibada tawduna leiki adubu makoina gari thawbaduda kuki khulgi manakta sange tawbada khunjar singna khamduna hankraba matung khulgi khongnang makhong amada khamlaga singyada sangkhraga mafam aduna thabak suduna leiba khul asigi miyoi ama phurambagi mathakta miyoi ama pharga puthokpadagi khunjar singna lakliba team adu kanano haina hangki lakliba team aduna makoi adu MP ani amuk hai itau kanguni amuk hai amadi commando ni amuk hai tawraga singkhum manadabagi pakhum sing piki langi sarangnaba leidingai marak aduda adugumba manadaba pakhum aduna maram oiraga mafam aduna leramba miyamga lakliba fizam set sing adugi marakta sauna munaba thoki munaba aduda makhoina torpa gari ani adu amangata thoki adubu Sagolmang Police Station gi OC Special Commando gi SP yauna henba police personnel singya laklaba matungda lakliba civil dress set pa sing adu asengba commando ni haiba khanglakpadagi miyam gi irang adu loisinki maramasina asigumba pamdaba thodok asi makhata na thoktanaba matungdadi police orbadi police gi uniform amade gari da laklaga thabak tawi haiki nakalamromda mafamaduna leramba police singi maikaidagi ngasi makhoina pharuba miyo adu KCP PWG gi kaderni mangondagi .32 gi pistol ama yauna tongan ba khulai kharsu phar pangamki adubu miyam gi irang aduna maram oiraga miyo adudi nathoktan sen kre loinana thodok asigi matangda Sagolmang Police Station su case ma lokhatle hairi Yumthong khudingi first aid piba haiba mi amamam leirabadi haiba mi amam leirabadi miyoibagi punsi kaya kanba da achoba mateng pangpa ngamgani haina athokpam Nabachandra Honorary General Secretary Indian Red Cross Society Manipur State Branch na phongdokhre Indian Red Cross Society Kaksing District Branch na Indian Red Cross Society Manipur State Branch ka khusamnaduna numit humni chumna Kaksingda sathrakpa ahanba layeng piba gi training program loisinmagi tharomda saruk yaduna wafam ase atokpam Nabachandra Honorary General Secretary Indian Red Cross Society Manipur State Branch na phongdokibani
Nawaitim Nimai Hana Manipur Lengak Minister Oramba Housing Senior Citizen Forum Kaksingi President Oidimana Atoy Mitung Marangtem Manihar Vice President IRCS Kaksing Branch na Tharamapu Amasung Atopam Navasandra Honorary General Secretary IRCS Manipur State Branch Amadi Dr. Kunrakpam Aken Assistant Trainer Anina Akhanaba Mitung Sing Oina Saruk Yaki Mairoi Sing Yauna Mui Nipumana Saruk Yaduna Satrakiba Training Rosinmagi Throm Aduda Atobi Mitunglen Oikiba Nomaitem Nimaina Hai Malem the Kwaidagi Sangna Malem Yamgi Yaifana Tabak Torum Torpa Organized Society na Mui Bagi Awa Ana Tarak Laba Matamda Ising Isau Langi Matamda Oribasu Mateng Pang Bahibasi Mui Bagi Kwaidagi Atoiba Lining ni Taibang Mapuna Matam Pumbadasu Taujan Bigani Ngasi IRCS Kaksing Branch Amadi IRCS Manipur State Branch Anina Numit Humni Sumna Sathrakiba Anaba Layang Pibagi Matangda Training Program Asida Saruk Yariba Nahasingnasu Mapung Pana Training Panglaba Nahasingna Mui Awana Kudongsa Kaya Tengnaba Matamda Mateng Pangtuna Mui Kayagi Punsi Kanbak Ngambak Waisanu Hanasu Pondoki Ngasigi training Lusin Batrom Aduda Saruk Yakiba training Singda Sakang Sen Sing Masu Piduna Puning Tawatki Aikoi Layo Krabai Pai Pusingna Mama Lebak na Mang Targa Tabak Tormi Aduga Hosiki Lusing Basingna Aigi Haiba Wakalo na Mang Taduna Tabak Tawuna Lamdam Asida Toning the Todokia Torok Panihaina Raja Shavagi MP Ining To Leshem Sana Zawana Pongdrokli Wapamasi Manipuri drama na sahi sama mapung parak pagi thorum ama critic forum Manipur senduna Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy ki auditorium da pangthokhiba thorum aduga mari lenana mahang phondokhibani thorum aduda Rajya Sabha ki MP ining to lesem sana jawa Dam College of Arts ki Department of Manipuri ki former head department Dr. Thoksom Ibonbi amadi critic forum Manipur ki president Dr. Nongthombam Prem Sana matang sina chief guest president amadi guest of honor singone saruyaki Thomaduga Mari Lenana, Raja Sabagi MP, Inning Tola Semasana Zawuna Makata, Duna, Landa Masida Leba, Aikoina, Tung the Hawalak Liba, Nahal Singda Maribak, Nuksibagi, Mirol Ama, Sembatpa, Ngamlabadi, Lebak Asida, Tok Liba, Togawa Tokaya, Si, Tolam Loy, Tolak Loy, Maribak Mazati, Nuksiba, Mui Amata, Madam the Maribak. Mang na bathabak amata tawroi adubu lamdam masida leiba mioi khudingmak maraiba majati nuksibagi wafam kaya sinban thongda phongdok labasu thamoi nungdadi ikhan khandaba asi thadok ipa ipu singna mama lebak kidamakta loromba thodang adu lauminasi lamdam masi sahi sama samana khojing oiduna satba lebak amagum oireklei amadi sahi taret khunthakhraba lamdam masi Narasimha Maharaj amadi Hera Chandrani awas singbu Manipur dagi Tantokuna Manipur Ningkha Tamanki Adugumba Ningthau Ipai Pusing Asidi Lebak Mangda Lebak na Mangda Tamlaga Aigina Tungda Tamlaga Tabak Tormi Aduga Hausiki Matamgi Lusing Singdi Aigina Mang Taraga Lak Masam Lebakina Tungda Tamduna Tabak Tawi Irabot Amadi Narasimha Maharaj the Sien Kiba Wakalo Nadu Nasigi Lusing Singnas Sada Taradang Werbasu Senduna Tabak Torbadi Nasigi Manipur Tenri Bakudung Tiba Kayasi Tenro Haina Fondoki. Natraga Ibaki Kamakta Sigil Narasimha Maharaj, Tambush Maharaj, Tikel Visit, Lady Mama, Tangal General, and Paula Razabasi, Atay Atokama, Atoma, Yamlay, Mapu Sin, Mariba Shiba, Marigate Pakidam Katopa, Mado, Akoi. Chama sama ikoni gobong ng Diyos ay nasigi gulona. Kung yaman na sa tarados. Pagkatita hingga sa taramang agalos. Maleng yung pamati na pangdaba sirili kan na buhon na miyam at sabut tawdang lumin na si Haina Doctor of Environment and Climate Change Director Dr. T. Brajakumar na founder li wapam singasi Indigenous Foundation senduna singmayrong da leba Classic Grand Day da pangtokiba Sep Sirili campaign hodok pagi thorum aduga mari lenana mahana phongdokibadi thorum aduda Environment and Climate Change Director Dr. T. Brajakumar Tangkhul Mayor Naga Longi President Lingpapam Kasar Amadi Padma Sri Guru
Ruben Mangsavana President members in Saru Yaki, Thomaduka Mari Lenana, Director Dr. T. Briskumana Makata Aduna, London Masida Satsaba, Malem Yatopa Mafamate, the Pangdaba, Tanglaba, Siri Lili, Nasidi, Mausagi, Kal Nongi Kaitrakana, Mapungpana, Nintin Satpangamdre, Siri Lilina, London Masigi, Miamda, Amadi ecosystem, the Kanabakaya, Amapiduna, Laklamba do Holakliba, Aingasagi Sang Asina. Lay satpa matamda pik na satpa amadi lay pambi do no gi pisilak pa kaya ama thankli ba asi kanna ba hona bada lamdam masida layba miam punamagna pham thoi ukhul gi sirui jingsang matam layba khibikta laisin na kuptuna siruli na maning tamna sasram ba do ngasidi mafam adu kokthokpa amadi anuba khun kya tasilak padagi anuba lambi kaya semlak pa Mausagi Kal Ahong Bakaya Pirakpana Sirvili Mapung Panas Satpa Ngamdribasi Kananaba Honabada Environment and Climate Change Ga Kusam Naduna Ukrulgi Akoi with the Kundariba Tankul Prup Mio Singa Punna Miam da Sirvili Kananaba Honabada Satrakliba campaign Asida Miam Nasu Angam Mateng Pangbu Amadi Sirvili Book Kanbada Asobu Taudang Logadariba Ukulgi, Akoibada Kundariba, Miamnasu, Asawu Todang, Lominasi, Haiki. Climate change so is begaman and understanding it later Kanda Mashi Amuna, Kananaba, Yokanaba, Madimasu, or rejuvenate Tonabigi, Planami Khada Pigi, Directorate of Environment, Climate Change, somebody, local community ma'am. Maru in a Ukula Tabiriba, Tamplisino, Villagers singing, sitting alone up with Tajatum Telepan of Masigi, Pantamum Karapan, Sanction Horapani. Cited Topangrup Amade, Lysam, Samarendra, Bird Centenary Celebration Committee and Sinduna Kashampata Leva, DIPRG Auditorium, the International Translation Day Githram Pangtokre, Lamdamasi Sangraiva Translator. Salam Tomba the Sahiyasigi Oina Nongtombam Gunjamon Translation Award Lauktuna Ikai Kumnakri Impalgi DIPRG Auditorium the Pangto Kivatrom Aduda High Award as Information and Public Relations Director NG Utam Na Aiba Amasu Wariba Translator Tombada Kusanakivani Award Asida Selona Lupal Singtara Citation Amadi Lengan P Yauki From Adugi Saruk Amoina Lysam Samarendra Eva saying like Wa Amata Haige Telangabu Professor Tonausam Ratan Kumarna English Londa known Hadoktuna Eva Award for You Guide So Fonky Lonela Wa Amata Haige Telanga Haina Mingtonba Larik Kimatangda Manipur University Research Scholar Sanambam Sarmilana Wanganki Tramadula Manipur University English Department के former head Professor Tonausam Ratan Kumar Amadi Saite की मसक नायब मियो क्यासो सरुक याकी चल लिबा थास की कुनिथोय दगी कुंतरु फावा वेको इंडिया किकबॉक्सिंग फेडरेशन सिंधुना हिमाचल की सोलान पांथु कदरिबा जूनियर नेशनल किकबॉक्सिंग Pakhukiba Junior National Kickboxing Championship 2025 ta United Association of Kickboxing Organization Manipur gi Sanari Trama Panna Saruk Yabada gold medal Mapan silver medal Ahum bronze medal Mari Lorokpagi Manungda Jirbam district oina gold medal Manga Lorokpada Association Asigi President K.H. Basanta Singhana Harau Pondokpaga Loinana Taram Okpagi Throm Ama Association Asigi Kalinagar Leba Sanapamda Pangthokre Aduga Association Asigi Relief Camp ta Lejaba Sanore Amana Manung Matam Sadana Lakidabda Association Asina minute Ama 2 minute leptuna Awabasu Fongdoki Thasi Kunipanda Impal Iski Nilakutida Nan Manipuri Amana Salaiva Godown Amadagi Pagatpa Lupa La Kuntra Henbagi plastic carry bags singadu Recycling Townaba Meghalaya da Tharnaba Sem Sabal Loikre Manipur Pollution Control Board District Administration Impal East Hangang City Block Amadi Hangang Police ki Apunba Team Amana Pakiba Yamlo Plastic Singado Luang Sangum Dalaiba Hangang City Block ki Office ta Thamlakivani Loinana Ngasi Ayuk Pung Taruk Makhairom Taba Matamdagi Pagalaba Plastic carry bag singado Amuk Hana Sinaba Yadanaba Yotsai Sinaduna Makul Hutki Tungda Polam Singadu Meghalaya da Laiba Kaka Rania Innovative System
Private Limited ta recycling ki damakta hayeng ayuk angan bada tharnaba Thawal district ki tentha Marongban leiba Asok trader ki proprietor Naurem Asok Kumar da sinaki ngasi ki thorom aduga mari lenana Haingang block ki block development officer Elangbam Amuthoi Khangan bana phondu ki bada lengang na ating thamlak khraba plastic ki polam sing bu department na phagat khraba matungda miyam na kadai ri sat khraba haina hek hangbana department legal processing loirba matungda recycle taunaba thari maruoina EPR register toba company da hairiba recycling ki thabak asi sinaba mathau tabadagi Meghalaya da thavani maram asina miyam na su asi lenga na ating thamkhraba polam sing asi sinaba amadi Yonbiganu Yonbibagi Mahutta Atopa Pambai Wena Tibu Haiki. Kurkul Ward number 1 the talk about eviction aduda local MLA ga mari amata leinade amadi eviction taunaba revenue department da sel pikibal ite haina kurkul makha lekai da leiba Tinguzam Binolini na Pondorli ngasi kurkul kaithel da pangthokhiba paw infam amada wafam asi phonroluna Tinguzam Binolini na hai hande kurkul ward number 1 da eviction tawkhiba aduda local MLA ga karim ta mari leinade kurkul ward number 1 gi mafam ama oiriba kurkul napang lekai amade kurkul moibung kuno lekai ani ase kumjal singni sumna mapan gi April kumapan dagi hauduna lamgi matang da yetna duna lakhiba adu kumjal singni ga sumna tarada segmai gi SDC na lekai ani gi mioi sing kauduna punna phaminarba matungda lekai ani asigi tainari ba mafam singda karigumba thabak ama tawba matamda lekai ani gi mioi singna punna tanarba matungda thabak tawba haina yanaki loinana lekai ani asigi mafam singda singni sumna kunmanga gi mek trama panda Imphal West District ke Deputy Commissioner na thorkiba order amagi matung inna eviction lakpa mioi singbu moibung khuno gi miyamna lambi thattuna Sanghan kide maduna maram oiraga Imphal West DC na kudakta nakal animaki mioi mawa kokhatuna wari sanakhiba aduda moibung khungi maikaidagi lisingama samapan humpugi map ki matung inna tawrokpa thabak sing yare haina phongdokhi adumoinamak DC gi site gi phongdokpada handaki eviction asida mafam aduda leiba community hall amadi crematorium asi yaudore maram aduna mafam aduda leiba lekai anina yanaduna leiba si amata oina yasinana ba pana phagani haiba bokta kaya su piram ki adubu handak mafam aduda eviction tawkhiba adu local MLA na tawkhibani amadi revenue department sel piraga tawkhibani haina kurkul napang lekai gi mioi singna phondrokpa asi yaningdi haina su phondokki demarcation du yaudragadi eviction du ta tawragadi puli bedu ka tangde kot ka dori neba adana phuda mai tawai lakpa da moina adum thingjabagi adum kudakta medam ne bidita gi da adum pulapna side ani gi mi manga kawraga adum chatleba adum tumukta da adu da hearing amuk taweba kawbadu da so dum hai London ki Tavistock stock squad khinba Mahatma Gandhi ki murti da masak thinaba tawmbagi thabak thong sing lebak adura leiba Indian High Commission na kana yaing de phongro khrei October ani da Gandhi Jayanti pangthok kadaba no nini da ngairabani Father of the Nation gi murti adu dhyan tawbagi phibam da leibani nungi phambak amada thamliba murti adu kari no yaksin duna thamlambani Indian Mission na thodok adu gi maram da local authority da report pikhat kre monument adu Hanagi PM da Amukana Simjin Gani Haina officials in a Kangalakle Hairi, London Labor, the High Commission of India na Tavistock squad Kinba, Mahatma Gandhi Murti da Ikai, Ningai Weba, Tom Sataramba at the Noita Wapam social media da Tadrokre Hairi. Indonesia ki is Java the Leva School Amagi building Kintrak Pada Sekna Sinduna Lakraba Mahiro Singbulak Topagi Tabakan Satari Mahiro home this Sire Atai Marputraga Mapana Hostal Laikanari Miyakari Pim Luri Hairi is Zavagi Sidoarzo Town the Leba AI Kozini Islamic boarding school gi building Kintrakuna Nansinduna Hosixu Nipamasa Kuntrang Nipan Rom Lady Hairi Myro Sing Aduna like Krumduna Lady Ida Todo Tokibani Saitra Nitwe the Gitra Tetki Manung the Leva Myro Sing Aduna Kap Lawi Makol Miam Taki Hairi Numidang
थीबगी थबक चथकी अदु बिल्डिंग अदु मखा ताना किंथरक यारी हाइबदगी थीबगी थबक लेप्तुना लैरी हाइरे सानबगी पाउदा डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन कक्सिंग सिंधुना एसोसिएशन असगी प्लेग्राउंड चथरिबा कुनगमा थोइरक सुबा के मेमोरियल फर्स्ट डिवीजन फुटबॉल लीग 2025 की ngasi सानकिबा मैच अनिगी अहानब ग्राउंड दा UBSA मांटकना WALYDA वागवाइबु पंजल अमसुइनोदा माइथिबा पीखरे UBSA मांटक की अमतंगारबा पंजल अदु जर्सी नंबर 12 LB जोसेफ ना मैच की मिनट कुंठा तरे चपदा सनखिबने ngasi ani सुबा ग्राउंड दा PFC टॉप सिंगा KFC कक्सिंग ग सानकिबदा PFC टॉप सिंगा KFC कक्सिंग बु अहुम सुइनोदा माइथिबा पीखरे PFC टॉप सिंग अदु जर्सी नंबर 7 N हाइटोना मैच की मिनट कुनमापन जर्सी नंबर 17 आइस मनिथोइना मैच की मिनट कुंट्राम दोयबदी कुंट्राइ पान चतपदा सनखिबनी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट एसोसिएशन ना सिंधुना पासवाई पार्ट 2 दा लैबा पेमेल ग्राउंड पुन्ना टीम तरेट ना सरुक यादन सथरिबा कुंठारक सुबा एल संगीता देवी मेमोरियल फर्स्ट डिवीजन फुटबॉल लीग की ngasi सानकिबा मैचता खुरखुल यूथ क्लब नोट KYC खुरखुल अमदी सेंगमाई कांगजिबुंग यूथ क्लब SKYC सेंगमाई अनीना लंबा तंदुन सानकिबा मैच अदुदा सेंगमाई कांगजिबुंग यूथ क्लब SKYC सेंगमाईना खुरखुल यूथ क्लब नोट KYC खुरखुल बु पंजल अमसुइनोदा माइथिबा पीखरे लोइनाना लीग असिगी हयेंगी मैच ओइना नुंथिल पुंग अनि मखाई ताबा मतमदा कदंगबान अपुनबा नहारोल KAN उरिपोक कांगसुक रोड अमदी सलाम जेवेनाइल क्लब SJC सांगाइथेल रोड अनिना लंबा तौनरगनी हाइरी हौजिक अरोइबदा मरुवे पाव अमुनु पिजरी सामगत कुनगमा पालक सुबा लमयान बहिजम इराबोट की मापो कुमोन पालन मफम कियादा पाकसना पांगथोक नक्रे लायो खरबा इपा इपु सिंगना ममा लेबाक ना मांग थारगा थबक तरोमी अदुगा हौजिकी लुसिंग सिंगना आइगी हाइबा वाखलोना मांग थादुना थबक तौगुना लबदम मसिदा थोनिंगदब थौदोक कया थोलकपनि हाइना MP लसेम सना जाउना हाइग्रे सेफ सिरोई लिली कैंपेन गसिदगी हौदोक्रे लोइनाना लंदन की टैविस्टॉक स्क्वायर खिनबा महात्मा गांधी की मूर्ति दा मसक थियनब थबक थोंगसिंग सथरमले ngasi goinadi image problem sadok chama matang asu lojere miyambu amukka na kurumjari